targit. Am ugeṭṭum itleqqam yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra deg Rebbi icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut. Ih, zuɣer-itt-id. Ẓẓayet, ẓẓayet. Ulac acu mi tmeɛneḍ. Zuɣer. Yemma, yemma. Hataya. Ani. Ad tbeddel direction. Direction. Ya baba Rebbi, ɛiwen-iyi deg-s, ɛiwen-iyi, ɛiwen-iyi deg-s. I telzem-it tkeffart, ma refdeɣ-tt-in armi d ammas, err-itt-in ɣef tuyat-ik. A Sidi Rebbi, lexṣuḍ-i d zzay, ala. Aha, tura. Alḥa, atan iruḥ. Alḥa. Ɛiwen-iyi deg-s, akka. Asmi bɣan ad skecmen lgaz ar taddart tugi. Ya. Tura d taɣawalin-nnek ǧuǧǧu. Ǧuǧǧu, ad kem-wteɣ, ad kem-massakreɣ. Aha, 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 akka ṭṭfen ifassen-iw ad k-sekreɣ. Ur s-ttaɣ ara awal i wihin ur yetturebba ara. Ayen s wasa tawneḍ dadda-k, akli d argaz ameqqran, taqemmuḥt kan umi tessneḍ. Rfed sinna, kad refdeɣ syagi, ad tinna wisax. Nniɣ-ak-in nekkini ur refdeɣ ara, ur zmireɣ ara, tammat-iw. Ya, ur treffdeḍ ara. Ur refdeɣ ara. Anef-as ad teqqim dagi. Wali, wali. Wali, wali. Ay, ma sɛeddi si tin i t-yuɣen. A taqraḥt-ik. Wali, wali, yewwi-tt yerna s tazzla. Derdek, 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 asla d aɛawdiw. Ya. Aṭṭef akka. Bru-yas, bru-yas. Sers-itt. Ay, tamaɣit-im. Temmuteḍ. Yeqreb wammas-iw. Temmuteḍ. Anda, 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 kker, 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 kker. Ay, ay. Nniɣ-ak ur temɛineḍ ara. Ah, yemma, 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 yemma. Nehṛ-itt-id. Ruḥ, ruḥ tura, ruḥ. Kan iṭerḍeq wammas-ik, ad nehṛ-itt-id. Nehṛ-itt-id. Nehṛ, nehṛ, ay ass-a ad tnehṛeḍ, ula d tanehṛt ziɣ. Hey, ad tḍerfeḍ aya. Kkes afus-ik akkin. Kkes, kkes, kkes. Kkes, kkes. Anda akka wwḍen yidrimen n temcerḍt a Nassim? Dda Akli d aneggaru, yefka-d 5000. Allez jeunes, i wakken ad nemsefham ɣef temcerḍt akka d-iteddun, ncallah, yella yiwen n uɣbel. Ilaq ad neḥreṣ fell-as, i wakken akk taddart ad tesfaydi deg-s. Acu d aɣbel-agi d-mazal akka? Acu n uɣbel? Acu ɣ-d-yewwin ar dagi? D problème-nni n lgaz, neɣ tettuḍ? Limer d lebɣi ur yettili ara uɣbel-agi gar-aneɣ. Eh oui, ilaq yal yiwen ad yečč si lḥeqq-is. Ad rnuɣ s awal-ik a Ḥakim, i wakken ad tefru, ilaq d lkumiti ad iruḥ ad iẓer lmir, ad msefhamen yid-s. Lmir d ayen isehlen. Ad nruḥ nekkni ad t-id-nẓer, ur ilaq ara tettum belli ad tt-yectu. Dagi wufqeɣ-k. Ilaq ad nexdem afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. D ṛṛay yelhan. D acu, ad ḍelbeɣ deg-k a Massi, d kečč i iruḥen ad teẓreḍ lmir. Teɣriḍ, yerna tessneḍ ad thedreḍ. Lmir mačči d aɣbel. Atan ad ruḥeɣ yerna ad yeddu Nassim, ad yeddu Rabeḥ. Nekk ma twalam laqeɣ di ccɣel-agi, aql-i yid-wen. Nekk wejdeɣ, ad dduɣ yid-wen. Ihi d acu tettraǧum? Kkret ad nruḥ. Ayya, ayya, ayya. Ay baba n ṭṭerrax. Oh, ay yemma, qu'est-ce que c'est que ça? Akken qqimeɣ mačči akken. Ula d ameṭreḥ-agi ur yewwi ara. Ad kem-ixdeɛ Rebbi a Lǧuher. I kemm i ixemmen akka. Wa Lǧuher! Wa Ǧuǧu! Ya meqqar qqim yid-i, ah! Acu k-yuɣen ay argaz, acu? Acu yuɣen? Acu yuɣen? Ahat ula d ayen, ah, ur ttaggad ad teḥluḍ, ah. Ad ḥluɣ. Ad nṭerreɣ. Ah, ma siwa ḥusseɣ-as ay d-terwi. Uk, d kemm i yebɣan akka. Ḥusseɣ-as i wammas-iw yeqsef unduy. Nniɣ-ak, ad tafeḍ d tisfi i k-d-yeffɣen. Neɣ mi trefdeḍ taqerɛet-nni, iṭerḍeq wammas-ik. Eh, iṭerḍeq wammas-iw. D kemm i yebɣan akka. Ad ak-qqaren-as medden la torture. Ad atorturi, ad torturiyeɣ. La colonne vertébrale-inu, agad Rebbi, teddi terwi complètement. Uk, ɛiwen-iyi meqqar ciṭuḥ. Ɛiwen-iyi. Naqel ak-d-rreɣ tasumta-agi. Ya baba. Uk, nṭerreɣ. Amek ara xedmeɣ tura? Ad teẓriḍ. Ur tuɣeḍ ara tannumi tkemmleḍ akka di texxamt. Lḥu-n akka ɣer lḥara, ad teqqimeḍ ɣer wemnar akka d-iwet ciṭ ubeḥri ad k-yekkes. Ma ahat, a tagi ḍḍerba-agi aql-i nniɣ-am, ad teɣleb tila n ssirk-agi. Ma kem-ɛiwen-iyi tura. I meɛna ttkel ciṭ ɣef yiman-ik tẓayeḍ. Awi-d ibelɣiwen-nni. Yesṭerḍeq ammas-im ula d nekk. Anwa irefden wayeḍ umbeɛd? Akka. Ah, xaṭi. Sṭerḍqeɣ ammas-im, ih. Nekk aql-i la sṭurṭuriyeɣ, tagi teɣleb ḍḍerba-nni n ssirk-agi. Awi tura taɛekkazt-nni-inu. Ay, buh, lmuhim, tedderwceḍ-iyi. Ah, xaṭi. Ah, akken. Ma tkemmel akkagi, ad uɣaleɣ d aziskargu. S d aziskargu. Akken ad uɣaleɣ akini. Ay, yemma, seg wasmi d-uɣaleɣ si Fransa ur lliɣ bxir. Awi-d asebsi-nni-inu tura, s-tefḥeɣ ciṭuḥ, awi-d. Ha, acu nniḍen? Acu nniḍen? Rnu xmi-d ciṭuḥ n cclaḍa. Aziskargu d aziskargu. Meqqar ad nernu n cclaḍa. Ay, maca ṣṣeḥ. Tiziri. Sonia. Ça va? Acu? Amek i yeɛjeb-am lḥal deg uxxam-im? Argaz-im, amɣar-im, tamɣart-im, ḥemmlen-kem. Amɣar-iw d lɛali, iḥemmel-iyi. Acu kan zdat temɣart-is yettarra iman-is iwala ara. Ad twaḥdeḍ di Rebbi amek ttbeddilen lɛibad. Tinna tesɛa sebɛa wudmawen. Yal ass s ujdid. Dɣa mi ixeddem amasin yesɛa, tekṛeh-iyi ddunit-iw. I netta tesɛiḍ acu sen-yenna? Netta ur ẓriɣ ara. Bɣiɣ ad s-qqaren medden terwi-yasen axxam. Qqareɣ-as kan ulac acu i yellan. Ǧǧan-as deg-s. I Masinisa iḥemmel-ikem. Masinisa iḥemmel-iyi. Lukan teẓreḍ acḥal ḥnin. Acu kan chômage-agi yerra-t akk mačči d netta. Kul ma d-yekcem s axxam, tanyirt-is tekres. Umeɛna xas akken yettɛaraḍ ad yi-tessefreḥ. Akken bɣuɣ xedmeɣ-as, ur yettɛanad ara. Lukan yettaf kan ad ttaḍsaɣ. Ihi kif kif-nwen. Temsefhamem ṭṭbiɛa. D ṣṣeḥ. Lukan teẓreḍ acḥal yettnecraḥ. Ɛeslama-nkent. Ɛeslama-k a baba. Ɛeslama-nkent. Bxir? Ɛeslama-k a Dda Remḍan. Ɛeslama a yelli. Bxir? Labas. Ur ken-yuɣ wara? Lḥemdullah. Yečča-yi-d sslam di berra. Wehmeɣ ur d-mlileɣ. Ziɣ yezwar-iyi-d s axxam. Ça va a Dda Remḍan? Ad kem-ihenni Rebbi a yelli. Ur k-yuɣ wara? Labas. Lḥemdullah. I kemmini bxir? Wellah labas. Imawlan-im bxir? Lḥemdullah. Lḥemdullah a yelli. Lḥemdullah. Allah yesselmek. Akin ma ad ruḥeɣ. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭil ara uɣal-d, ḥwaǧeɣ-kem. Yerbeḥ. Bqa ɛla xir a Dda Remḍan. Yeshel Rebbi a yelli. Ttsellim ɣef imawlan-im di leɛnayt-im. Allah yesselmek. Yeshel Rebbi. Racida. Xaṭi a yelli, xas ini-yi-d acu akka yellan deg wul-im. Dayen a baba. Ɛyiɣ di ṣṣber. Si ṣṣbeḥ ama d tameddit nekk d awal fell-i. Akken bɣuɣ xedmeɣ-as mačči akken. Semmeḥ-iyi a yelli, d nekk i kem-iseḥṣlen d lɛibad-nni. Ǧeɛleɣ ad ṭṭfen deg wawal-nsen. Ur ttqelliq ara iman-im. D nekkini ad tt-ifrun yid-sen. Ala baba. Masinisa akked umɣar lhan yid-i. Acu kan d tamɣart-iw. Ur ẓriɣ ayɣer tbeddel fell-i. Lukan ad taf ur yi-tettwali ara. Ma ulac, ruḥ-d ad tzedɣem akked urgaz-im. Amɣar-im azekka ad ẓreɣ, ad msefhameɣ yid-s. U kemmini i twanseḍ. Anaɣ a baba. Yak ẓriɣ Masinisa d amsetḥi. Yernu ur bɣiɣ ara s-qqaren medden tewwi argaz-is terwel s axxam n baba-s. Ur bɣiɣ ara. Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli. D wagi i d ṣṣwab. Ad m-ikkes Rebbi iɣeblan a yelli, ad m-ikkes Rebbi iɣeblan. Ṣbaḥ lxir a ɛemmi Rabeḥ. Slama. Aql d aǧernan-ik. Am ulac ad ak-faqen. Ah, Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, acu i t-id-yewwin ɣur-i ṣṣbeḥ Ṛebbi? Sel, sel acu d-yenna uǧernan. Ba, ba, ba. Acu a ɛemmi Rabeḥ, lxir kan? Ala d-yeqqar belli xedmen leḥsab, ufan 3 imelyunen n isekraniyen di tmurt-nneɣ. A 3 imelyan, a tlata yettberna urumi. Win umi qqaren Tchoupi. Yerna wigi d wid yeqqimen, bla wid ibedden s akunṭwar. Ruḥ ar ccɣel-ik ay ameslub. Ad k-id-rnuɣ. Ad d-yeqqar daɣen tamurt-nneɣ teččur d imeslab. Teẓriḍ acḥal i yellan? Anda ẓriɣ, lǧernan ɣur-k i yella. 2 imelyan imeslab. U wagi, ata, ur d-yeddi ara di leḥsab. Llan 30 imelyunen, mačči sin. U keččini, teddiḍ-d seg-sen. Nekkini mačči d ameslub. Nekkini xir-ik. Aslem d acu ara k-iniɣ. Iḥesra ɣef zik lḥal. Asmi sɛiɣ lmal, isem-iw ar medden mechur. Ma d tura mi nennehmal, nuɣal am lmal. Anǧ nnubi ɣarur. Wellah ar d uɣaleɣ s axxam. Akka i d lfal, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Terram leɛqel iɣab. A wid yeqqaren s lmeqlub. Yekfa nnif, leḥya, nneqlab, yal yiwen d adrar i ibubb. Anɛam? Anɛam? Aniwa-t wayi? Ɣiwel, ɣiwel, ansi d-ikcem, ɣiwel. Sslam ɛlikum. Lɛeslama-inek. Qqim, qqim. Ya Allah. Oh, ya baba. Lxir kan i k-id-icqan. D lxir, d lxir, ncallah, d lxir. Ncallah. C'est-à-dire tura, ruḥeɣ-d akken ad wen-neḍleb ssmaḥ a sidi lmir. Yaxi tɛeqleḍ-iyi-d? Meɛlum ɛeqleɣ-k-id. Dayen tura, nufa-d iman-nneɣ belli neɣleḍ. Neɣleḍ dayen, necceḍ. Lmuhim, imdanen akk ɣelṭen. Acu tebɣiḍ? Lgaz-agi yenfeɛ-aɣ akk. Alors, obligé kan lɛebd ad d-yuɣal ar ubrid n ṣṣwab. Mačči d yiwwas tura nrebbet tiqrawin-agi n lgaz. Ah, dayen. Ur s-nezmir ara tura, dayen. Tura, awi-d kan imi telliḍ tefkiḍ-aɣ-d taqbelt, ad nesɛeddi lgaz-agi deg wayla-k. Ad tefreḥ taddart. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur sḍurrut ara kan. Ur ken-tḍurru ara. Aql-ik tenniḍ-t-id, ḥadret-iyi taferka-nni. Ma yella wamek awit-tt kan akka kan rrif rrif. Akka. Awal i k-d-nniɣ deg tferka-inek, ara nexdem ass-agi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur nettḍurru la kečč, la lǧiran-ik. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. I tkebbanit-agi tura, wigi ixeddmen akkagi, melmi ara d-uɣalen akkagi ad kemmlen les travaux? Takebbanit-agi, tura tella. Ad ttewjden iman-nsen i uzekka. Ad d-qqlen s amḍiq. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Awi-d kan tura, imi d-txedmeḍ yiwet tewwurt tawesɛant, i wakken takebbanit-agi ad texdem di lɣerḍ-is. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, obligé, ayen ilaqen ilaq. Uy, semmeḥ-iyi kan, dayen ur zmireɣ ara ad kkreɣ ad ḍefreɣ. Smaḥ, smaḥ. Temɣer aṭas lɛib i d-tettaǧǧa. Akka, akka, wallah, ar mazal-aɣ meẓẓiyit, dayen kan ṣṣeḥḥa tt-yekksen. Yekcem deg wass n lxedma deg tferka-k. Akka. Nniɣ. Lxir kan, d acu i k-yeqqen? D acu k-yuɣen akka? Ah, d ammas i ur k-ɛniɣ, nniɣ-ak. Daɣen, semmeḥ-iyi kan, ass-nni ɣelṭeɣ-d. Nniɣ-ak-id moustique. Dayen, inser-iyi-d. Acu bɣiɣ ad nexdem? Tura si wakli mi nella akka d lemyur. Kul amek i isemma. Akka, d lmir, Allah, d lmir. Kul yiwen amek i isemma. D lmir, Allah ibarek, d lmir d wawal. Cɛel rnu. Ɣliɣ i tseddarin, ar ččiɣ tiɣrit. Ad k-yecfu Rebbi a Si Wakli. A sidi lmir. I leɛnaya-k, ma ur iyi-tsemḥeḍ. Dayen ass-nni, yezɛef-nni, yecceḍ-iyi-d wawal. Mi k-d-nniɣ akken i moustique. Dayen. Ah, d ṣṣeḥ. D lmir, d lmir d wawal. Oh, ya baba. Nniɣ-ak, ameɛna moustique-agi, mačči d nekk i k-t-id-yesnulfan. Si zik akkagi i k-qqaren. Twalaḍ ar teslit i d-wwin berra i mmi-s ur yuklal. Yerna ur telhi ara. Cwiya-tt kan. D tidet akka i d-tenna tǧaret-is. Tenna-k ɛad seg wasmi temmut yemma-s, tufa iman-is. Baba-s yezga di lexlawi di leswaq, ma d nettat tezga ɣef texxamin, ulac ma tt-iṛebbin. Mačči ddunit dayen. Acu ad d-iniɣ? Xif kaṭu leɛqel daya. Dɣa d tameṭṭut-agi, nnegḥ-is. Kra n wanda yella zzbel, tḍumm-it-id ar wexxam-is. Twalaḍ, ula d axir ur t-id-tenni ara. Ad tḥanneɣ teḥseb iman-is wis acu-tt. Awer taweḍ. Si wagudu i yettimɣuren. D acu ad teḥseb iman-is? Tenna-d ar lxir neɣ ur t-id-tenni ara, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Nniɣ-am ihi, tixreɣ akk seg-s akkinna. Axi Rebbi iṣer lmumnin. Ncallah. I k-ikkes-am uḍar-nni-inem? Ça va ciṭuḥ, iga lɛum-is. Tuɣaleḍ ɣer ṭṭbib? Ttruḥuɣ kul ass, meɛna ur d-yefki ara acu ad t-yesseḥlu. Yak. Nniɣ-am ur ttamar iceṭṭiḍen. Maɛac ad ten-ttamiɣ. Di leɛnaya-m a yemma, ini-d acu xedmeɣ. Awal-agi n yemma, ala ass-a ad as-sleɣ deg imi. Tixer fell-i sya, ur kem-ttwaliɣ ara gar wallen-iw, taxxamt-im. Yalla, taxxamt-im! Ttxil-m. Ad teffi iberdan-iw ar texxamt-im! Neɣ Rebbi, ayɣer akka? Ad tḥesbeḍ-iyi d taɛeggunt seg mi ara d-tefdeḍ allen-im. Acu am xedmeɣ a yemma? Acu am d-awiɣ a yemma? Yerbeḥ a yemma. Kemmini seg mi ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ila d amenṭer ɣef texxamin n medden. Neɣ Rebbi, ayɣer akka? Amek xedmeɣ bac akken? Nekk d ismami. Ur lliɣ ara tewwura. A yemma, a yemma, a yemma. A yemma. Taqcict ur nesɛi ara yemma-s ulac wa tt-iṛebban! Ur sɛiɣ ara yemma. Ameɛna baba ur yeǧǧi ara. Ad iǧɛel Ṛebbi acu n lmalayekkat-agi. Sfehm-iyi-d acu d wa! Sfehm-iyi-d d acu-t! D leḥwal mi helkeɣ dɣa yes-sen. Ad iga ur d-tuɣaleḍ ara, a yelli, d iḥeckulen-is i ikecmen s axxam-im. Ala yemma. Wallah ma d iḥeckulen a yemma. D acu d wagi? Mayan! Mayan! Ur d-tkecmeḍ ara s nniya, ad m-ifk lmal u dderya. Ḥṣiɣ acu am d-iniɣ. Tameddit ad d-yaweḍ mmi ad msefhameɣ yid-s. Ad am-mleɣ acu ad am. Meskin Dda Remḍan. Acḥal n win i tt-id-issutren ur s-yefki ara. Am lhemm, efk-as-id umɣar-nni n baba. Iǧɛel-d kra n wexxam. S leɛqel kan a Masinisa. Yak teẓriḍ, akk timɣarin ttasment ɣef teslatin-nsent. U yerna, akken walaɣ, Nna Newwara tḥemmel-ik. Ad tḥemmel-iyi zik. Lukan ad twaliḍ amek tuɣal. Ur la tt-ssiɛqaleɣ alamma d yemma neɣ. Ad tuɣal ur d-thedder ula d lhedra, a Nassim. Meskint Tiziri. Imi la tḥemmleḍ d ṣṣeḥ Tiziri, akken d-usant teswiɛin, tqabel-itent. Ma ḥemmleɣ-tt kan. Aniɣ teẓriḍ acḥal i ɛettbeɣ fell-as? I ẓriɣ acḥal tɛettbeḍ fell-as. Ihi, ɣur-k ad tebruḍ i ṭṭbel deg waman. Ad tcehdeḍ ṭṭeblat-nni f wayen teqqimeḍ. Akka, asmi telliḍ d amedyaz, tessefrayeḍ fell-as dagi. A tura rnu-yi-d keččini. Tusiḍ-d ay tekkseḍ lxiq neɣ tusiḍ-d ay tkemmleḍ a Nassim? Neɣ a Rebbi amek ara xedmeɣ? Xzu cciṭan a tamɣart. Tiziri d tislit-im, u Masinisa d mmi-m. Ad kečč ay ixzun cciṭan, mačči d nekk. Ur tufiḍ ara d acu ad d-tawiḍ, armi d-tewwiḍ ǧahennama-nni s axxam. Ayɣer a yemma wagi d lbaṭel? Acu texdem? D taqcict lɛali, deg wasmi tekcem axxam-agi ur s-d-nessukkes acemma. Kemmini ur teẓriḍ acemma. Seg mi ara d-tekkreḍ, di lxedma i telliḍ. Yerna kker-iyi syagi, ur d-kcam ara iman-im, aql-i la heddreɣ nekk d baba-m. Ɣer fell-awen. Awal sselmeḍ. Lɛeslama-k a mmi. Ahi teɛyiḍ. Acu yeḍran akka? I Tiziri, anda tella? Attan di texxamt-is. Deg ṣṣbeḥ a Rebbi la tettnaɣ nettat d yemma-k. A tinna d llafɛa mačči d tameṭṭut. Tin i tt-iɣelben merra d iḥeckulen d-tettawi s axxam. Seg wasmi i d-tekcem s axxam-iw ur nerbiḥ. Acuɣer a yemma akka, acuɣer? Terriḍ-iyi ddunit d ilili. Teskerheḍ-iyi tamɛict-iw. Kerheɣ ad ruḥeɣ ula s axxam. Akka i tebɣiḍ? Ha? Yekcem-d uqcic yeɛya, qeblet s wudem am winna! ara iman-im, dayen aql-i yid-m. Ur ttɛanad ara di leɛnaya-m, ur ttɛanad ara. D tamɣart i Acu s-xedmeɣ? Ẓriɣ ulac acu s-txedmeḍ, lameɛna dayen, saɛef-itt. Ur ttqelliq ara iman-im. Ḥesbeɣ-tt am yemma. Dayen. Dayen, ulac. Ɛyiɣ. Lɛeslama-k. Almi d tura. Nekk yeqqar ad bdeɣ ǧǧiɣ-iyi weḥd-i. Neɣ a Ṛebbi, amek ara xedmeɣ? Nniɣ-am acḥal tikkal. Nniɣ-am ur ttɛanad ara. Mi twalaḍ yekker-d ujenniw-is, ikcem ɣer texxamt-iw. Dayen a Masinisa, dayen. Ṣebreɣ, ṣebreɣ, yewweḍ lmus s iɣes. Ruḥeḍ-as i yemma-k, mačči nekkini. Aql-i yid-m, ur ttugad. Ssḥur-agi i d-terna, d acu-ten? Widak mačči d ssḥur. Wellah a Ferruǧa ma d ssḥur. Cfiɣ asmi mi yewwet waḍu. Tewsiḍ-iyi-d cwiṭ n ddwa. Ddmeɣ-d lkanun-is akked cwiṭ n sskeṛ, bxeɣ-as yes-sen. Ǧǧiɣ-t seddaw ṭṭaq. Xḍiɣ i lecɣal-agi. Ma Tiziri, dayen ttqelliq ara iman-im. Wellah ma ǧǧiɣ-kem weḥd-m, wellah. Wellah ma ǧǧiɣ-kem weḥd-m. D nekk. D nekk i d ssebba iɣeblan-agi i yellan. Ilaq ad d-afeɣ axxam. Tin akken ad ɣ-issufɣen si lmacakil-agi. Ẓer Tiziri, ana ṣebreɣ kan kra n wussan. Ilaq ad d-afeɣ lxedma. Yerna ẓriɣ s anga ruḥeɣ. Anda? Masinisa! Uɣal-d! Ḥala uqerru-ik i qqimeɣ. Siwa acḥal i kerheɣ s axxam baba. Uɣal-d!